Mae fy mab Louis yn 15 oed, yn 16 fis Mai, ac ar fi'n trawsnewid o'r ysgol uwchradd i'r coleg. Mae'n gobeithio wneud ei lefel A yng Ngholeg Caerdydd ar Fro, yn hytrach nag aros yn yr ysgol. Rydym yn edrych ar sut i'n gwneud y drosiad yma'n haws iddo. Mae gan Louis diagnosis syndrom Asperger, ysgafn gymedrol, ond mae wedi bod mewn ysgolion prif lif hyd yn hyn ac wedi wneud yn dda iawn, ac yn derbyn cefnogaeth dda yn yr ysgolion. Mae eisiau bod yn yrwr trenau, ond nid ydym yn sicr pa blentisiaethau fydd o gwmpas mewn ychydig flynyddoedd, nac pa gyfleoedd fydd yn agored iddo. Y gobaith yw bod lefelau A yn rhoi cychwyn da i'w wyfra. Pan gaffwyd y diagnosis, roedd mwy chwilio am wybodaeth gallai fod o gymorth. Roedd yn Gymdeithas Awtistiaeth Genedlaethol yn gynorthwyol iawn. Mynychais lawer o'i gweithdai a chyfarfod rhieni eraill. Mynychais grwpiau cefnogol lleol hefyd. Ymuno mae'r clwb nofio Anableddau y Barry Beavers, sef clwbi plant ac oedolion gydag unrhywiaeth o Anableddau a chyfler electronig. Siaradais gyda rhieni eraill yno. Rydym yn wynebu'r senario tab, felly dwi wedi bod yn siarad gyda phobl yn y clwb nofio sydd â phlant hŷn ac wedi bod drwy'r broses yn barod. Maent wedi tawelu fy meddwl am beth sydd angen ei wneud. Gallwch edrych ar wefannau a darllen gwybodaeth, ond pan rydych chi'n siarad â rhieni eraill, mae'n llawer haws deall y broses, ond yn enwedig pan maen nhw wedi byw drwyddo'n barod. Ymunwch ag unrhyw grwpiau cefnogol lleol ble mae rhieni'n cyfarfod, gan ei bod yn llawn gwybodaeth am y pethau sydd ar gael yn lleol ac yn genedlaethol i'ch cefnogi.